Sayang do suyuq mita uri gaya saw qmlahang rudan kida 長照法. Ni uta ta klaun kingal kbkuy ni Mataw Ruhan ka wawa siida do ni lala balay ka gaya undang-undang muda hini sayang uri ha. Niqan ka spat ka quri saw alang niqan qmlahang balay rudan hini sayang uri. Asaw bi gaya quri saw 長照法 mkla rudan hini sayang uri do. Asi ka niqan saw lala balay ka saw ddaw kmlawa hini sayang uri da ha. Lala bi gaya. Ni manu ki do quri Tayuk hini sayang o nabi laman hay o 20 kbkuy hay. Niqan saw ni ruwan sapah mkla rudan ga. Sangay sayang do sngari saw kingal kbkuy sngari bi da. Nasi rima han ka wawa wada hay duri ka gaya hini sayang muru ko ta 長照法 siida duri o. Ida bi mha sngari 20 balay do hmuya hug? Gisu tlungun tlngan meuc seejiq hini sayang o 8 kmxalan Mataw Ruhan ka wawa na ha. Ni baki hini sayang ga, ya niqan ka hmuc hungi kana ka nauh na uri da nini, niqan ka pacing ksun ta hini sayang uri. Ni ga mniq quri saw daan qmlahang hini sayang nini, yasa lalih balay sapah na uri da nini, laqi na kuy hug, miyah qmita hyaan kjiyax. 不曉得哪邊有養護中心，所以我就上網東找西找，最遠最遠找到三峽那邊去。那那邊是環境是很好啦。我突然想到說，那麼遠，我怎麼去看他？那個時候心理衝擊非常大，很難過。 Qtai Minaw, ida mqaras bi smiyah, ida miyah mita kana ka ruwan sapah ka quri mnaw seejiq hini sayang uri ha rudan ga. Ni 余小姐 hini sayang uri o ga siyaw hiya ka sapah na uri da nini, ida miyah klawa bubu na mngari kmxalan han ka wawa. 幾個這個？ 幾個？ 三個。 三個哦。 Saw ni qtaan na bubu na hini sayang o, wada mbiyax mbiyax hari ka hiya da nini, kana laqi ku hini sayang uri do, ida slkah hari ka lnglungan na uri da. 都送別的地方，他都不習慣，都吵著要回來。 Ayan ta uda tqiri gayang uri ni duwa ta na sdalih sklawa na rudan ta hini sayang. Qtai Minaw, niqan ka kingal saw ni yahan ta kmlawa rudan hini sayang uri o, niqan 8 mngari ka shlakaw na. Paha kawas do, mha niqan gaya kmlawa 長照法 da ha. Ni kana dnqpahan seejiq hini sayang uri do, kika na srakaw tqiyan, kika na uda saw rudan uri o, ida mniqan kana gaya kmlawa kida. Ni ida slbun balay ka dnqpah seejiq hini sayang uri o, ni bukuy do, yasa ini ptuku kana ka djiyun uri da ni, ida bi baha ungat kana ka saw ni qpahun daha da. 裝潢的時候，長輩去哪裡？再第二個，你從原來的10平方米一床變成16平方米一床的時候呢，這未來以後長輩跟家人的負擔會增加很多。 Tqiri ta Taiwan hini sayang uri o niqan mngari kbkuy ni 25 ka saw ni duwa san posa ka rudan qmlahang rudan hini sayang uri ha. Ni asi ta bi klai Tayuk hini sayang uri o. Nabi niqan dha kbkuy han. Ni sayang do mha sngari kingal kbkuy balay do o. Tai saw niqan ka gaya qita 長照 hini sayang da. Rima han ka wawa bukuy do ida bi mha sngari 20 balay da. Saw ni lala bi ka seejiq daw mklawa hini sayang ni ini ptuku ka saan mniq hini sayang uri do. Saw sgalu o ida ita o. 現在台北市大概平均3萬塊，未來可能到5萬塊。外縣市可能2萬5，未來可能到4萬塊。 Gisu rmngaw kana ka dnqpahan seejiq hini sayang uri. Yasa ini pdka kana ka knxan dha ka mnaw seejiq hini sayang uri ha. Ni huwa ta ksun ka mha kmbalay bi uda uri da nini, niqan ka saw ni duwa bi kmbalay mniqun ka saw ni kmlawa rudan hini sayang uri hug? 社區的需求不只有日間或者單獨夜間，它應該也有住宿型的需求。 Gisu smiyuk kari ka 衛福部 hini sayang uri ha, ni gaya 長照法 hini sayang o, wada prajing saw kingal han kawas hini sayang uri da. Lala bi ka hnang uri, ni ungat ka kari saw ima ka saw irang uri da ha, saw plahun uri ga, ni niqan ka kari o ida nami bhangun sa. Yasa pusu balay o, saw ini ptuku hari pduban ta uri, ni kana rudan, kana ruwan sapah hini sayang uri do, meydang kana ka dhiya hiya do, mha huya sun ka daw mklawa rudan hici uri da ga, hmcing kari, Miming Karaw.